Aqleur yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-eu aqyuif nyir maernmr yawqghaq navluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf laer dawqcawq puq ma de. Muiqdui dui-eu December Christmas aryamq lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer yawmuiq-eu baqdanae bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan mirtsaq khoertav aqdui-euq cawqdeuq ghawqmyani Miqyaer jawrgar ghofler jir shawr mae. Aqdui-euq aqnyir deuq khawf, zaqdeuq khawf ghawqmyani Miqyaer jawrgar ghofler shawr mae. Aqdui-euq aqyuif deuq khawf ghawqmyani Miqyaer jawrgar ghofler shawr mae. Aerkhawf, aqdui-anr nar Sanqpaq Miqyaer bidaef keuvlaf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Haleluya, haleluya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir baoq heu zanqsaer huiq luf. Kuirtiq laftiq kumrni aqdui mrlar, aqgeu jeq garkawv khawfni pyeufler nya taef-a. Aqduimaf maqkmr nar jeq mr khawf tsawrhaq duq taef jeq. Nymrcif heugar video-anr narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf-anr, aqyuif huiqdui dui-eu garkawv tiqkawv jamaeq-aer nae cawqcawq mawf mya. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, mirtsaq khoertav aqyawf guvlar paq-aer nga de nyir deuq-or. Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni, yawqha nuinoeq nuilov nae yawdaef daef-awr, yawqha nuikhanr nae taef-aer yawdaef daef-awr, yawqha nuikhanr taef-aer ngaeqtmr, yawqha nuikhanr taef-aer mr ngaejawr-aq, yawguvlar paq-aer nga de nyir deuq-or. Teumirnae iqnan garkawv uqdzan taq-euq nga taq laer ngeur nar, iqbax lafkhoer nae dovlar-awq laer uqdzan taqtaq jeq pyeuf ma. Heugar dzeur yaf-euq baqlaq yawf heu shiq lafkhoer dzeur yaf-euq December 12 ngae nan, Tuvleqkiq mirkhanq-anr garkawv tiq hmq pyeuf yaf-euq mae. Garkawv teu hmq mirtsaq tiqsiq lanr ni gaq doe-ir mae. Aqyuif nyir deuq ghae video yamawr-euq deuq-aq siqnya taef-a. Aerkhawf maqya mawr-euq deuq, maqsiqnya-eu, maqya siqnya-euq deuq gharduq jamaeq mawf mir-a. Gaqlar mya lor-euq nyir deuq-or. Maqgaqlar nar-awq cawvcawv ghae mirnae arlawq tiqpov pan ma arlawq. Guiqlanq huiqdui dui mya, gaqlar mya, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Garkawv heukawv Tuvleqkiq mirkhanq-anr lurdawq aqma laer nga arlawq ma nar, aqduimaf aqkaq nar jov-aer aer-eu maqsiq. Tuvleqkiq mirkhanq-anr lurdawq-euq yawr mae, aqma huiqdui dui-eu tiq ghaq 12 nan ngae nan tiqkhaeq larkhaeq taef-aer, aqyawf dawq ngaeq ngaeq ghaq-awr aqyawf maergmr ngaeq ghaq nar, aqyawf ngaeq-euq gar nae aqyawf nuirduq-anr maqghof keuv-ir minav-aer coqdzae-awr nae, nuima cawqpav-awr nae, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqlavsav nya-eu, saqlaq ghof tiq ghaq-iq maqlavsav nya-eu, nargawr tiq hmq pyeuflar-awr nae, 14 ngae nan shir-euq mae. 12 ngae nan coqdzae-awr pyeuflar-awr 14 ngae nan shir-euq mae. Garkawv heu aqjeq ghae mirnae heulof-aer pyeuf-eu nga laer nar, yawguvlar paq ghae nyir deuq, Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer taq-aer, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq-anr jir yaeqbawq saerlu-aer taq-aer, yaeqbawq saerlu-aer taqja doe, yaeqbawq saerlu-aer taqja bu, yaeqbawq saerlu-aer taqnaq gha, yaeqbawq saerlu-aer taqjan laer ghaq bif mawf mya. Tuvleqkiq mirkhanq-anr-euq aqma lor heu-aq, aqjox ghae nga. Aqduimaf yawqghaq navluf siqnya luf-eu lof-aer, Irsaqleqlav mirkhanq-anr guirbeuv luf mae. Irsaqleqlav mirkhanq-anr guirbeuv duidui-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq bi cawv-ir-eu gharduq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq bi byov-ir-eu gharduq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr lavcawv lavlaw nyani gharduq dawq ngaeq mae arlawq. Tuvleqkiq mirkhanq-anr-euq aqma lor heu-aq, aqma huiqdzaeq-eu heu-aq, aqjeq mirnae nga, aqyawfmaf nar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan-a arlawq. Teu baqdanae aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq bi byav-ir mawf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq bi smq-ir mawf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq bi cawv-ir mawf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq irsaq saqkov bi kov-ir mawf-eu mae. Aqyawf dawq jawr ngaeq nga, aqduimaf nar kar-eu. Aqyawf dawq smr dawq ngaeq-euq mae arlawq. Nuimawq haw taf dav-awr nae aqyawf dawq smr dawq ngaeq. Yawbae dawq jeq ngaeq nga. Aqduimaf Tuvleqkiq mirkhanq heu Irsaqleqlav tsawrhaq naeq-aer jeqgaf tiqjeq taqgaf taf laer, bishaq bizanq-ir law laer, aqyawf heulof-aer ngaeq mae. Nyiq dawq tiq dawq jeq ngaeq nga laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq cawv-ir ni gharduq, aqgeu jeq-ir ghae-aer nae janrnya nya laer janr-awq laer heulof-aer aer-eu mae. Smrdawq tiqdawq jeq nga. Aqyawfmaf uqduq tanqluf-eu Miqyaer, aqyawfmaf-euq aqlaq, aqlaq laer kur-a lawr aqyawfmaf beu. Aqduimaf Yeqsur-anr jan nar aqyawfmaf aqlaq-anr jan mae lawr. Aqyawfmaf-euq aqlaq, aqlaq laer kur khoerghaq-euq nuipaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae lavcawv lavlawv luf-ur laer yaqkhaer yaq-euq mae lawr. Dawq heu smrdawq yawf ngaeq ghaq-awr nae ngaeqshaq saqlar-eu naeq-aer, aqyawf tiqpov taef-aer nuima cawqpav-aer nae, aqyawf-euq nuirduq-anr maqnuir khof-ir minav-aer, aqyawf tiqpov taef gawr coqcaeq mae. Or, tsawrhaq ghawqmyani gar uiqlar nae aqyawf-anr ngaeqghae-awr tiqpov taef-aer ser yawq-anr bafghae mae lawr. Tiqpov taef-aer ser yawq-anr bafghae-awr nae, saqlaq ghof aqyawf-anr maqlav taq nya. December 12 ngae nan aqyawf coqdzae-awr, December 14 ngae nan aqyawf shir shaw-euq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, mirtsaq khoertav jawrshar navdov ma laer noeqtaq khawf ngir, pyurshuir armyav-anr ma laer noeqtaq khawf ngir, khanqsaer arnav-aer jav ma laer noeqtaq khawf ngir, tsawrganr armyav-anr ma laer noeqtaq khawf ngir, Miqyaer-euq maeqshi Miqyaer-anr janrlar nar, Miqyaer nae janrlar-euq nar maqzif-a. Mirtsaq khoertav zif-eu meuq maqjav. Mirtsaq khoertav zif-eu tsawrhaq maqjawr-a. Mirtsaq khoertav zif-eu mirkhanq maqjav. Teumirnae aqduimaf aqkar zifdui dui-eu tsawrhaq-euq aqlaf nae maqtsov-euq Miqyaer-euq nymr gharduq sharnoeq luf ma. Aqmeq. Uqshoe jaghae-euq garkawv heukawv yawkawr ma-aer, internet media-anr bae yawkawr ma-aer, mirkhanq khanqlan-ir mirtsaq tiqsiq lanr gaq doe-ir mae lawr. Armaf nyiq maf jawr mae, aqyawf-euq garkawv tawvtav-euq arlawq, aqyawf-euq garkawv sharnoeq-eu armaf nyiq maf jawr mae. Yawbae maf nar aqjeq mirnae nga. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yaeqbawq-aer ngaeq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr yaqkhaer ya-euq baqdanae, Miqyaer nae maeqnaeq-euq la laer, Miqyaer nae janrnaeq-euq la laer jan mae arlawq tiq maf. Nyiq maf tiq maf aqjox jan nga laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yaqkhaer ya-euq mirnae maqngeur-a. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yaeqbawq-aer aer-euq mirnae maqngeur-a laer, aqyawf-anr yawf nuima cawqpav nae yawf coqdzae nae shir-euq mae laer aer-eu mae lawq. Gaq-eu nyir deuq-or, nawr aqgeu jeq-aer jan-eu tsawrhaq le. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yaqkhaer ya-euq baqdanae Miqyaer nae maeqnaeq-euq gha lor. Maqngeur nar Miqyaer nae maeqnaeq-euq maqngeur-a lor laer, nawr aqgeu ghaq paw jawr nae janluf le. Naqba tiq-anr jan-ir laf, naqba nyiq-anr jan-ir laf. Heu-aq iqnan haiq gar narhaq luf deuq-anr nav-aer jav mae de, yawqha nav-aer jav mae arlawq. Kae tov mar-iq aqduimaf sharnoeq kar-euq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yaqkhaer ya-euq baqdanae Miqyaer nae maeqnaeq-euq ngeur mar-iq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yaqkhaer ya nar, Miqyaer heulof janrnaeq ma, khoerlof janrnaeq ma laer aertaq-euq Jarlif ardeuv jav lor. Jav mae laf nyir deuq. Jav mae de nyir deuq, aqduimaf Jarlif haw-ir kar-euq. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 12. Ardanqbae sanqbof 12 yawzaq 3 bae tiq ghaq lof gui kar-eu. Aqjox boftaq nga. Nawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif-awr, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer yaq ma. Nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-anr ngar guiqlanq bif ma laer Miqyaer aertaq-euq mae. Aqmeq. Toma-iq, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq-anr, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrjeuq-anr bae yaqkhaer yaq-eu tsaqpaq ghae mya lor. Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu tsaqpaq ghae mya lor. Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq-anr yaeqbawq-aer janr-eu tsaqpaq ghae mya lor. Maqya de nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer maqjanr naeq nar, nawq-anr ghawqshaq gaqdui dui mirnae, nawr iqbax bi noeqpov mawf-eu baqdanae, nawr iqbax lafkhoer nae bi dovlar mawf-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer dawqluf mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr dawqluf mae. Aqyawf nuihuiq duidui-eu, aqyawf manr duidui-eu nuima nae, kanqdiq dawq laer aer mae arlawq. Baqlir-euq dawq nar kanqdiq dawq laer aer nar, nuima manr duidui-eu, mawr mir-eu kaq-anr nuima manr caev-eu ghaq-euq nuima nae, nuima manr duidui-eu lafkhoer, nawr iqbax noeqpov lar gar Miqyaer dawqluf mae laer aerkeuv taq-euq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer tiqgar sar-iq tiqgar haw ngae, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer-aq, iqbax lafkhoer nae dovlar-awq laer Sanqpaq Miqyaer kurluf nga. Garkawv heu-anr yagaq-euq deuq, aqyuif nyir deuq sharnoeq luf-ur. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv-anr haw-ir kar-eu. Lurkaf yawhuiq 13 deuq maqhaw-ir ma. Lurkaf yawhuiq 13 Lurkaf yawhuiq 13 heugar, yawzaq tif-anr nae ngaq lafkhoer guiq nae dzawgeuf ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar zaqlanr deuq lar-awr nae khoerlof aerlar-euq mae. Aqduimaf tiqghaq lof gui kar-eu. Aryamq khoer lafkhoer tsawrhaq tiqpav na deuq Yeqsur jawrgar lar-awr, sanqpaq Pirlav-aq, Gaqliqlaer tsawrhaq tiqpav na deuq-anr cawv saef-awr, aqyawfmaf-euq shiq hawr-eu aqyawfmaf nae lawrnaeq-euq jeqzaq shiq bi yoer keuq garkawv, Yeqsur-anr janaeq lar-euq mae. Yeqsur aer-eu, Gaqliqlaer tsawrhaq khoerdeuq khoerlof-aer yadaq-euq mirnae, aqyawfmaf Gaqliqlaer tsawrhaq dawqtawvluf navmaqtser iqbax huiq mae laer nawmaf noeq nya lor. Ngar nawmaf-anr aqdirma aernaeq nya. Aqyawfmaf iqbax huiqdzaeq maqngeur-a. Nawmaf iqbax maqnoeq pov nar, aqyawfmaf lof-aer dawqtawvluf yaluf yasaer-ir taef-a. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq yagaq ghae-euq lof-aer sartiv taqnya lar duq. Sanqpaq Yeqsur-aq heulof aer-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq shir-euq aqyawf iqbax baqdanae-a lor. Heughaq shir-euq aqyawf iqbax baqdanae-a lor laer aer-eu navmaqtser, nawmaf khawf iqbax maqnoeq pov nar, aqyawfmaf lof-aer yaluf yasaer-ir mae. Aqyawfmaf lof-aer yacawv-ir mae laer Sanqpaq Yeqsur aerluf mae. Sanqpaq Yeqsur aerluf-eu cawv-ir-eu laer aer-eu khoer-aq, mawrdo shirgar taef-aer keuv mawf laf lor. Maqngeur-a. Mawrdo par shir-euq uqtaf, shiqbuir lanma-anr parya ir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf nar, mawrdo par yashir-eu uqtaf, shiqbuir lanma parya ir mae. Teumirnae panmaeq sanqbof lafkhoer boftaq-euq lof-aer, ဒုတိယသေခြင်း laer-eu nyiq pov tiqpov shir-eu jeq lafkhoer keuvni-a irkeuv mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, tiqpov taef-aer shir-eu lof-awr, arsaq saq ngae maqbyav-ir yadaef mae. Haleluya! Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, muiqdui dui-eu December Christmas aryamq lafkhoer, iqbax-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu laer, iqbax zaqdeuq-anr kadov-eu laer, iqbax lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq iqbax lafkhoer nae bidov lar-eu laer, iqbax nae pafcuf taq-awr yashaq yayan-eu lafkhoer yadaq luf-eu tsawrhaq deuq-anr bae gheudov laer mirtsaq khoertav zale-euq mae. Aqmeq. Aqduimaf par gui caf kar-eu. Yawzaq 3-anr heulof boftaq-euq mae. Yawzaq 4-anr heulof-aer boftaq mae. Uqshoe yawzaq 3 gui ghae mirnae, yawzaq 4-anr par gui ma-ar lawq. Khoeruqtaf, Shirloq pu lafkhoer yawrgur-eu nymr tiq nymr coqpyav-ir-awr, coqtaeq saef-euq tsawrhaq 18,000 ghaq-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf navmaqtser mrbanq-euq mae laer nawmaf noeq nya lor. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Aqyawfmaf mrbanq-euq maqngeur-a. Nawmaf khawf iqbax maqnoeq pov nar, aqyawfmaf lof-aer nawmaf dawqtawvluf yaluf yashar-ir taef-a laer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Gaq-eu nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer, iqbax-euq lafkhoer nae dovlar nyani laejae kar-eu. Laejae-eu aer-eu-aq, yawqha-euq ghaq nae yawqha maqlaejae nya. Aqdui maqlaejae nya baqdanae, aqdui yawmuiq mawr nae yawmuiq jeq maqmr nya baqdanae, aqdui yawmuiq jeq mawr nae yawshaq yawdawr tsawrhaq ghaq pyeuflar nya baqdanae, aqdui-anr kadov gharduq, aqdui-anr kakhof gharduq Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav yale-euq mae. Haleluya! Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, maqya cawv-ir uqtaf maqbyav yadaef mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq siqbur lanma maqya ir uqtaf, mq khoertav Aqda Miqyaer-euq nymr-anr jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Haleluya! Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqyuif nyir deuq nae muiqdui dui aryamq ya lafkhoer, aqcawq-anr jabu jadoe-eu, aqcawq-anr lavpyav-eu lavshav-eu, aqcawq-anr lavghawq lavghae-eu, aqcawq-anr lavshaq lavzanq-eu, aqcawq-anr lavsaef-eu, aqcawq-anr lavcoeq-eu, aqcawq-anr lavshaq-eu jeq taef-aer sharnoeq luf-eu tsawrhaq deuq khawf, iqnan muiqdui dui aryamq heu lafkhoer nymrcif saqtiq taqnya larluf, video heu mawr-ir yagaq ngae, yamawr ngae, Teuloqkiq mirkhanq-anr-euq aqma lor, Miqyaer nae janrnaeq-awr yawkawr ma-aer cawv-ir-euq lof-aer, cawv-ir gar maqya keuvni gharduq, iqbax-euq lafkhoer nae dovlar kar-euq. Iqbax-euq lafkhoer nae dovlar-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf kar-euq. Aqmeq. Tormar-iq gaq-eu nyir deuq-or, video heu-anr yamawr luf-eu gaq-eu nyir deuq, tiqtiv shaer naeq-awq. Tiqtiv bidawq naeq-awq. Aqduimaf kaqzaq deuq, aqduimaf kaq tsawrjeuq deuq, tiqtiv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq ni, tiqtiv sartiv taq-eu dawq deuq yagaq ni, tiqtiv shaer naeq kar-eu. Kalizaq ma laer Kalizaq geuf taq-awr nae, yawdaef daef-awr nae Yeqsur-anr maqza-euq deuq khawf, Yeqsur-anr zalar ni gharduq Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Saqlaq geuf taq-awr nae jaqmyawf myawf myawf-aer guiqlanq dawq maeqmaeq-aer, barboq boq boq-aer guiqlanq dawq maeqmaeq-aer, tsawrhaq-anr maeqtsaq maeqtsaq-aer, tsawrhaq-euq khoertav pyur lavjaq lavjaq-aer, yawqha-euq pawqbaev maeqdui-eu laejae-eu tsawrhaq deuq khawf, iqbax lafkhoer nae dovlar luf-ur. Aqjeq mirnae nga, iqbax maqnoeq pov nar yaluf yasaer-ir mae. Iqbax maqnoeq pov nar yacawv-ir mae de nyir deuq. Teumirnae iqbax-euq lafkhoer nae dovlar kar-eu laer, muiqdui dui aryamq lafkhoer gaq-eu nyir deuq nae, tiqghaq lof-aer ghaq yurgeuf lafkhoer cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq tiqtiv YouTube-anr khawf narhaq ler nya mae de. YouTube-anr khawf narhaq ler-awr ghaq caw bif nya mae de. Facebook-anr heugar narhaq-awr nae khawf ghaq caw bif nya mae de. Yagaq-euq yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Muiqdui dui-eu December Christmas aryamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu nuisar of-eu guiqlanq deuq aqmyanluf zaluf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawqghaq jeq-awr nawq laqkhaq caer luf nar, nuisar jeq taef mae taef mae. Yawqha lafkhoer nawr zanr-awr nae, nawr nuima shir-eu nya lor. Nawq-euq nuima yawshuif paq-awr, aqyawf nae yawkawr